di ground yah. Suck yuh mother. Every gyal fi yuh bend yah. Bumbo bloodclaat, mi nuh talk too hard, mi just call di bloodclaat funeral yah. Suck unu mother. Unu get di older man chip to bloodclaat. I might chop off di head and send funeral yah. Artist, stop it. Not on my life. Don't know artist. Stop it, Spice. I'm a friend. Tell dem fi leave mi a bloodclaat alone from mi kill yah. Spice. That mi know that I don't care. Mi don't business. Artist, stop it. No. What the? No, artist, don't do that. Yeah. Rakovich is clear for me when I hide myself in thee. Hallelujah, hallelujah, I'm so glad to tell. Hallelujah, praise thee, praise thee. I feel it in my eyes, I feel it in my feet, I feel it all over me. Yeah, yeah, and every eye shall look upon him, and every tongue shall be for him. When it come, hallelujah, when it come, come, come. God is not dead, but he's alive. Queenie, I apologize, but di bloodclaat people dem nuh realize seh di queen a dead and mi move her out a di race, so dem stop fuck wid mi and gi mi di ting else. Mi bloodclaat wi gwaan bad. Dem fi leave mi. Mi stop now. Mi stop now, Queenie. Listen, but dem fi bloodclaat leave mi, dem gwaan like dem blind. Auntie, calm down. Listen to me, calm down now. But dem stop stress mi because mi prove mi bloodclaat self already. Wait, dem a Auntie, man. That's why dem protective of me. No, me and you deh pon di line now. Listen, listen, Auntie, don't make dem dry you out. But dem see seh dem see wah gwaan and dem a act blind and dem waan come diss mi. What bloodclaat more dem waan see? Dem nuh see di woman last. Auntie, nuh pay dem no mind. And Queenie, yuh know mi nuh like. Mi tired fi dem a gwaan like seh mi broke and bloodclaat hungry and di pussy dem see seh mi have money. Dem fi go weh. Dem a gwaan like seh mi a dem bloodclaat, mi a dem regular artist. Yuh see mi a bloodclaat Valiant and TJ and dem bwoy deh. Mi have money. Fuck yuh feel like. Yuh have money fi true though. Suck unu muma, fuck unu feel like. A politician mi put inna power. Go suck unu muma. Some a di big old gyal ya come gwaan like seh RT boss and enough. RT, mi a go read yuh. Yuh see, by next year dem time ya, yuh and Spice haffi come together and discuss with yuh and Spice haffi. Di people dem fi love everything dem a run come talk bout Spice and mi a look. But dem gonna talk about her. Talking about her, RT. Come on, don't make dem upset yuh. Yuh know where yuh Dem cyaan upset mi 'cause no bwoy cyaan see mi a road and step to mi. No bwoy. Dem haffi owe mi. Mi nah ask yuh. Dem haffi owe mi. Alright, Auntie, nuh play. Bloodclaat, how long mi a chat that mi nuh care. A $1,500 fi bloodclaat reading. Somebody a seh $900 deh. A $1,500 fi bloodclaat reading. How mi fi broke? Go suck unu muma. Some a unu cyaan pay dat. Some a unu broke nuh bloodclaat. 1,500 fi reading. How mi fi broke? Go nyam out unu muma. Weh nah mind unu and weh nah look good. Alright, Queenie, mek wi go back to di show now. So, Queenie, what about the interview now? Your time. Talk up di ting. Move yuh dirty bloodclaat. A my Spice. Yuh cyaan stop mi from call Spice name. Move yuh done out bloodclaat and leave mi thinking mouth alone. Mi call Spice name any bloodclaat time. Spice a my artist. I don't business with Spice and artist. Yuh don't call Spice name inna yuh thinking mouth. Move yuh bloodclaat. Spice, now why yuh call her name inna yuh thinking mouth? Spice want mi call her name. Spice a my artist. And mi don't business weh yuh want bloodclaat seh. Not even Spice cyaan stop mi from call her name. Go ahead. Queenie, di whole a dem a, hear weh dem a seh, no? True, wi go trending now and mash up di interview. Dem a talk bout, oh, mi a look a bus, look a bus, look a bus. Mi nah no bloodclaat time fi look no bus. Anyway yuh want, any bloodclaat yuh want looking at fi dem eyes yuh looking. Dem tell mi seh, mi cyaan find no song, Queenie. Queenie, listen this. Dem seh mi cyaan find no hit song. And mi nuh obeah man. And mi find a song and put unu fi promote it. I know di song biggest bloodclaat song weh Sonia call for. And di pussy dem nah talk bout di song. Dem nah talk bout dat because dem nuh want fi seh dem bloodclaat queen get a lick inna her head back. Suck yuh muma is a hit one. Unu cyaan stop dat. Eat unu muma out. Mi nah dead. Doctor nuh write mi off. Guzu strong. Suck unu muma. Unu cyaan, unu broke bloodclaat Jamaican. Whether a foreigner go and No, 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 why yuh put mi nah die, big stone, RT. RT. Have her under di bloodclaat. Mi, when dem pussy a feel like. RT, that's why mi nah mek yuh want no good fi mi, 'cause when mi get bloodclaat unruly, yuh go waan put mi under big stone. Mi nah want no good fi yuh. Mi ain't never talk bout what yet. We talk bout business. That's why mi love yuh. Yuh know why mi love yuh, RT? Well, see, from di day mi seh to yuh seh, don't come to mi wid yuh obeah talk, yuh never. But I never come to yuh wid it yet. Yeah, but mi just seh yuh, man, yuh fi calm down. Yeah, mi never come to yuh wid it. Mi calm down, but di people dem fi leave mi inna di comment and come gwaan like, hey, pussy, put respect pon mi name. Mi have money, mi a smaddy. I learn that as today. As of today, unu bumbo will respect mi. As mi slap a shot inna unu bloodclaat face. Unu haffi owe mi. I love yuh. Pussy, unu respect mi. Mi a di boss. Big. Bitches, big mi up. When mi seh mi name, mi a di boss. Rate mi. Pussy. King Boss. King Boss. Bloodclaat. King Boss. King Boss. Text it in and bust mi. Mi a di boss. Bumbo bloodclaat. Any pussy diss mi, wi get copper and length. Everybody deserve dem likkle shine and dem likkle glory. Nuh move on a dirty bloodclaat and lef di man, mek di man enjoy himself. A wah happen? Eh? Mi a Queenie. Dem ya stunt ya. Dem ya stunt ya weh mi a do fi Queenie and weh mi do fi Spice and weh mi do fi Macka Diamond and many bloodclaat more. A true mi a idiot. Mi a spiritual advisor. A long time mi a put public stunt. And nuff public stunt unu know bout. Who involved in that? Mi a di married public stunt. Every bumbo hole know seh mi married. Everybody know seh mi have a bigger house than Shaggy in America. What di ring for, RT? 'Cause everything interrupted. Why did you, what's what? What kind of ring? The ring was for, but Queenie, Say it. Can you say it? What was it? So, Queenie, Nah pay mi no mind. Why, mama, darling? Yuh nuh miss mi? The ring is a friendship ring. Let me say something. People, yuh see when mi and Queenie a married, oh? Unu haffi big up. People need love and laughter inna dem life. People waan laugh. Some a di time unu nuh waan see this one bag a gunman, bad man, people a tell dem go suck out dem woman, drama life. Sometimes yuh waan likkle laugh pon yuh face, likkle laughter. That is what Queenie and Amari and RT is about. So I go on an interview and everybody get laughter. Something fi somebody laugh and feel something. Don't talk bout clout. Go clout out unu dead old mama. Shampoo and clout unu mama. All who a tek clout, all a dem capital C and stuck inna yuh mama. But dem can't predict wah a go happen inna di interview. So dem know seh mi, dem get mi mek money. Dem go suck dem mama. Some a dem gyal yuh waan hear bout dem big hole and dem done pussy. It name entertainment. Mi married and have a good, stay good wife. And she love Queenie and Queenie love her. Yuh know one thing mi can tell about Queenie? Some a unu big pussy gyal, nah, Queenie a live better than unu. Because unu just, yuh know seh from mi deh round Lady Gangster. Lady Gangster never ask mi. Or Lady Gangster never sit down no bloodclaat. Fearless here. Not even naked. Not even skin out di pussy fi mi see. Not even flirt. Not even show no sign a, like, mi careless. Some a unu go suck unu mama. Some a unu a watch Queenie. And through Queenie deh a talk, unu feel like Queenie big and bloodclaat careless. And some a unu big old gyal wid a open up unu nasty hole because unu have money. And when mi find out, because mi have money, when mi find out Queenie is a lady a bloodclaat class, because di amount a money weh mi a spend pon her, she never open up her bloodclaat leg. She never come here naked. She never try fi get bloodclaat jiggy. Many time mi run mi look at her, and she seh, "RT, what the fuck you talking about, fam?" So di bloodclaat woman have class and bumboclaat integrity. Some a unu word upon this blood. Oh God, pass di phone fi mi. Pussy. Weh di class name? When yuh man gone hold yuh pussy. 'Cause some a unu big old gyal deh yah so a run off unu mouth and unu nah no class and unu a diss up bloodclaat Queenie. But learn this, when yuh pussy good, no matter how di man have di money, husband gone hold yuh pussy. Hashtag hold yuh pussy. Hashtag hold yuh bloodclaat pussy. A true, RT, dem too out a order. Nuff a dem, Queenie a live most a dem careless gyal up on di line. It's a friendship ring, RT. Yeah, that's in this side. And bun Stevie. Sandy and bun Stevie. Sandy and bun Stevie. I mean, dem call so loud. Beg yuh a second deh. RT, why yuh did give mi di ring for? Eh? Mi a answer dat. Beg yuh a second. Mi hear some off unu mouth a style mi, a seh some things, and mi hear a blogger post something. Mi seh something. Di whole a unu seh mi a clout chase and everything, but mi need unu fi know seh, watch this now. Di same clout weh mi chase fi mek every time mi inna unu space, and unu cyaan do nothing bout it, a same clout chasing did a work Spice. Same way unu cyaan mind di queen and she inna hiding and we have two queen. Why yuh don't leave Spice alone? Yuh know seh queen. Let mi finish what mi a seh, Queenie. So mi don't want to come talk bout mi a chase no blood. I tell go suck unu mama. Mi a live better than most a unu dancehall artist. One thing unu can seh bout dem having money, suck dem mama. RT, so unu take mi hype and eat mi. Back to you. Can you When I come out as a fish, mi still a mek money. Suck unu mama. Nuff a unu artist can live like mi. Suck unu mama. G. RT, RT, I love you, RT, RT. One a di blogger dem seh, weh trick mi bout mi a look clout off a Spice and it never work. So now mi a look. Both dem and Spice go suck out dem mama. Mi a bad man, mi dark. Don't come trick mi. Mi work fi my glory. Yuh work fi what yuh want and yuh pay yuh way fi yuh bumboclaat promotion. Fuck unu mama. Fuck unu feel like. Mi dark and crabby. Fuck unu feel like. Like. RT, yuh work yuh way hard and yuh pay fi yuh promotion. Big up yuh damn self. Go suck unu mama. No, move unu bloodclaat, and dem want RT fi tek mi and work mi out and fuck mi out. Move unu. None a di artist weh nuh listen don't have money. Dem man pay and put him money weh him mouth deh. Go. No, mama. None a unu artist weh nuh listen have di money. A obeah mi bloodclaat work. And mi a di richest obeah man and di richest dancehall artist. Go suck unu mama. Yuh think mi a beg? Anywhere mi go, mi buy it out. Bloodclaat, mi money speak. Suck unu mama. Anywhere mi walk, mi buy, mi pay fi it. Mi buy out Queenie, mi buy out Amari, mi buy out di media. Mi money own bloodclaat street. Mi buy all elections too. Bumboclaat. Money run di bloodclaat. Suck unu mama. Yeah, money mek. A mi seh bingy, bingy, ling, a mi seh green. Suck unu mama. King Boss. No pussy can diss mi inna Jamaica and live free. Show and whoever right, and dat mi seh straight. Fuck unu feel like man darkness. So nuh come like unu want diss because no boy can take mi a road. That was a commercial break. No boy can step to mi a road. Pussy, unu haffi see mi and owe mi dat bloodclaat. No boy! Show a badness, suck unu mama. No boy can see mi a road and step to mi. Yuh haffi owe mi dat pussy. Mi diss any pussy. Ben, Ben, Ben! Diss any boy, anytime. Dat mi a boy. A bare chat unu bloodclaat chat, chat is. Mi diss any boy, any big pussy girl, any big pussy queen and stand up strong. Nobody can defend dat. Show a badness, suck unu mama. A mi seh landline, a mi seh bell, a mi call date, a mi seh ring bell. Suck unu mama. Ben, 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 unu come bend unu bloodclaat money. Yeah. Move unu everybody bloodclaat. No pussy can mek mi run lef Jamaica. No pussy can mek mi run lef Jamaica. Mi diss any boy anytime. Show a badness. Fuck unu feel like. Unu think my thing a chatting? Lord. Lord. Unu think my thing a chatting? Bloodclaat. Andrew Stevenson, not bloodclaat. Tell us that mi a di shower man God. Yuh think this a chatting? Ben, Ben, suck unu mother. Ben, Ben, when mi come inna bloodclaat Jamaica, escort mi get to bloodclaat. Suck unu mother. People walk me out and tell mi fi bloodclaat Alibi and two man spend up in bloodclaat money on our heart. No boy come diss mi. Mi nah tek this from no pussy. Anybody have a problem, step to mi. Bumboclaat. Hey, hey. A mi a di first man mek bloodclaat Queenie know rifle. Mi a di first man and a license rifle. Mi have a license. A mi a di first man mek Queenie know what his rifle is. Pussy go suck unu mama. Mi badness loud. Mi strap anywhere mi go. Be a gun mi want. Why yuh have to Can't let that far, Archie. Archie, don't tell. Stop it. Dem go suck dem mama. No, I did not look, Archie. I didn't look. Go suck unu mama. Unu know mi? Unu think man ting lily and unu think man ting a baby. True, unu see man a clown out di ting, unu feel like man a pussy. Fuck unu feel like. Archie, don't fear. Archie, you done well. A father mi name inna mi country. Pussy. Archie, answer mi and talk to mi, no man. No mi yuh done ring. Yeah, but some a dem big old people yah just a run off dem up. Mi want dem step to mi like mi deh a Jamaica. And from Spice days dem a owe mi threat and all now dem can't gi mi. Every day unu a owe mi threat, seh mi can't come back a Jamaica and dem can't gi mi. Mi want a pussy step to mi. 'Cause mi can't take di commenting. Just see mi. Mi deh a road every day. Every day mi party. Unu just bloodclaat chat, chat, chat. Think a chatting. I told dem fear with that. Like Archie, remember dem protect him and dem feeling, you know. A bare idiot, a bare pussy deh, a bare chat dem a chat. No bwoy can't step to mi a road. Yuh know seh from mi deh, no bwoy never see mi a dance and call mi fish yet. Di last dance mi go, and a gyal mek a mistake, a done di bloodclaat party done. How di fuck unu feel like? A Shower Badness. Text dat bloodclaat in if yuh ever know it, but it name Shower Badness. Mi nuh know bout no more. Shower Badness ever go on a damn. The bad man. Can done now, please. Mi can't done now, but dem pussy haffi go suck dem mama and stop dem heap a bloodclaat and step to mi. Mi can't take heap a comment, comment. Too much. Good evening. Good evening. Wagwan Queenie, what a way unu have di internet? Yuh know yuh love di fuckery, though. That's what I do, keep the internet busy. That's what I do. Listen, yuh nah go set mi up with Judas, yuh know. Mi nah tek no more bloodclaat Judas set up, yuh know. Yeah? Amari just is Amari. One moment of peace. One moment of peace. Remember when mi gone on stage, mi nuh look pon her, no, mi sit down, yuh know. Wow. And she sit down and go like she nuh see mi, and then after, "You're Queenie." And mi mek sure mek she talk to mi first, yuh know. Everybody, do you love it? Eh? Mi a ask di people dem, do you love it? Does it entertain it? Look at Jerry Whitford. Jerry Whitford. Why yuh never bring two? Yuh get her 200 pound dollar yet? But Queenie, mi nuh want no money. In reality, mi nuh want no money. Yuh nuh want no money? Mi nuh owe her no money. Mi nuh owe her no money. Mi know yuh nuh owe her, but yuh promise her. There's a difference. Yuh shouldn't have promised her, so yuh give her ammunition. But listen, listen. Eh? Amari, listen to mi. Mi stop gi Amari money from mi come a Jamaica. Amari nuh need fi get dollar more. Mi nuh want Amari no. Every time mi gi Amari money, she come seh she do her IV, she do nail, she do this. Amari, okay. Di problem with Amari is, true yuh go mek one video go state that, yuh see, mi nah lie, mi save every money weh RT gi mi. RT pay mi money fi promotion, and from deh so I head cheap because But mi save mi money, all now, mi nuh black, mi love show off, yuh know, when mi a show off, mi bumboclaat show off, yuh know. Mi want see one. That's all yuh wanna know about that. Hey, hey. Wait till when I set up back your bumboclaat. Mi a go show dem. Yuh have to set mi up back because dem when see I show off your brand new excite. Still have my crew. Listen, your name RT family. Queenie. Mi nuh show her di proof yet. She gonna get bloodclaat headache, heartache, bellyache, footache, backache, ache, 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 ache. Mi seh Queenie show off. Mi seh Queenie a show off something pon YouTube a while ago. That supposed to kill Amari 'cause she want one fi herself inna Jamaica and America. Congratulations, no, my house, one a my house, a somebody house mi going a go tek this video. Well, wherever video yuh go in, a congratulations pon di people dem house weh yuh borrow fi go show Amari. A borrow house. Yeah, a borrow house. Well furnished borrow house. Ah, yuh see who seh dem a go tell di British government, so now di British government come boom flicking on mi dirty blood. Bloodclaat. Yuh think dem can stop, man, a go. Yuh a go like, yuh a go like mi deh pon welfare. Taxpayer, unu fi pay tax and mind mi. Move unu bloodclaat. Unu go thief. If unu nuh want work and pay bloodclaat tax, unu go thief. Move unu dirty bloodclaat. Each to dem own. If I choose to be a fucking dog, mi cannot be a cat. I am who I fucking is. I'd rather be the dog I am than come and come for me. Move on, assassin, and mek dem Mek dem report dem Ben hole. Mek dem report dem dead hole. Coulda blackmail mi. I know mi big and old and tough. Success and prosperity. Mi borrow, go borrow a house and be. All who can borrow house a bad, go and go tell dem to nuh go. Let mi see dat RT.